Embaixadora Xina husu PNTL atu kontinua proteje emprezáriu xineza sira ne'ebé atu halo investimentu iha Timor-Leste. Embaixadora Xina iha Timor-Leste, Wang Wenli, hamutuk ho Asosiasaun Emprezáriu Xina iha Timor-Leste, realiza enkontru tripartida ba daruak nian ho Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa. Iha sorumutu ne'e, Embaixadora Xina iha Timor-Leste louva autoridade seguransa tanba hatudu prestasaun servisu di'ak iha tinan 2024. Wang Wenli kontinua husu Polísia Nasionál Timor-Leste atu kontinua halo servisu di'ak, nune'e bele proteje nafatin emprezáriu xineza sira iha Timor-Leste hodi hala'o atividade negósiu ho di'ak. Ita hadi'a ita-nia seguransa ne'ebé di'ak ona. Ida-ne'e hanesan fatór ida ne'ebé importante ita atu atrai investidór sira husi Xina hodi iha futuru mai halo investimentu iha Timor-Leste. Liuhusi ami-nia komunikasaun ida ne'ebé di'ak, ami mós hasai tiha medida sira ne'ebé ho efisiente, ida ne'ebé ajuda proteje direitus legais sidadaun xineza sira iha Timor-Leste. Embaixada no emprezáriu Xina no asosiasaun Xina louva servisu ida ne'ebé maka'as ho di'ak PNTL ninian durante tinan ida foin liubá. Tanba sira-nia servisu ida ne'ebé di'ak, sira kria seguru no negosiante Xina sira ne'ebé halo negósiu iha Timor-Leste. Liuhusi biban ida-ne'e hodi hasa'e konfiansa ba investidór xineza ne'ebé hakarak mai investe iha Timor-Leste. Ami konsidera servisu husi PNTL ida ne'ebé ho efisiente no hetan rezultadu di'ak. Ami Embaixada Xina iha futuru sei nafatin fó kontribuisaun no suporta ba PNTL, sira mós iha planu suporta sasán no ekipamentu ba ita-nia autoridade seguransa hodi hasa'e kapasidade servisu ninian. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa mós partilla informasaun kona-ba servisu seguransa nian ba Embaixadora Xina, no mós emprezáriu xineza sira atu bele hatene lala'ok seguransa iha rai-laran. Liuhusi biban ida ohin ne'e, ita fahe mós ita-nian servisu informasaun polísia ninian, servisu seguransa ninian, ba iha señora embaixadora ho kolega sira para atu nune'e hatene. I ita mós rekomenda mós buat balu ba iha señora embaixadora, ba mós emprezáriu sira, tanba sira ita hatene katak sira loke plaza mós barak iha ne'e, loja boot sira, ita rekomenda para atu nune'e konsidera kedas karik hanesan ba futuru estrada, enlargamentu ba estrada ne'e iha ka lae. Para atu nune'e aban-bainrua sira-nia loja sira labele kona fila fali sobu. Ida-ne'e mak hanesan parte ida mós ita rekomenda ba sira. Ita mós instala komunikasaun emerjénsia nian ne'ebé maka entre PNTL ho sira, ita fahe mós númeru kontaktu emerjénsia iha munisípiu sira para atu nune'e iha situasaun saida de'it sira bele kontaktu diretamente ba iha komandante munisípiu ka sentru operasaun munisípiu ninian para atu nune'e bele atende sira ka atende sidadaun ne'ebé mak presiza tulun husi parte seguransa ninian. Emprezáriu xineza sira ne'ebé daudaun ne'e hala'o investimentu iha Timor-Leste fó ona servisu ba timoroan 1000 resin. João Carlos, GMN.